Ҫитес 5 ҫулта транспорт комплексӗпе ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче чылай ырӑ улшӑну пулса иртмелле. Анчах малашлӑх пирки калаҫиччен паянхи лару-тӑрӑва хак памалла. Министерство кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулти пӗтӗмлетӳсемпе паллаштарчӗ. Коронавирус тапхӑрӗнче шар курнӑ отрасльсенчен пӗри шӑпах транспорт тытӑмӗ. Пандеми вӑхӑтӗнче ытларах пассажирсене илсе ҫӳрекенсем тӑкак тӳснӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан ҫул ҫӳреве тухакансен шучӗ 60-70% яхӑн чакнӑ. Шар курнисен йышне Шупашкарти аэровокзал та лекнӗ. Самолетсене ҫӳреме чарнӑран Шупашкарти аэропорт ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ҫу уйӑхӗн 31-мӗшчен хупӑ ларнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен самолетсем малтан Мускава, унтан Питӗре, Сочи тата Симферополь хулисене вӗҫме пуҫланӑ. Тӑкаксен пӗр пайне субсиди саплаштарма пулӑшӗ. Ҫулсем пирки калас пулсан, ку енӗпе ҫитес ҫулсенче чылай пысӑк улшӑнусем пулса иртмелле. Республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программипе килӗшӳллӗн автомобиль ҫулӗсене ҫӗнетмелле, кӗперсене юсамалла. Унсӑр пуҫне муниципалитетсем хушшинчи ҫулсене хӑтлӑх кӗртмелле. Европа Хӗвеланӑҫ Китай ҫулӑн пӗр сыпӑкӗ Мускав-Хусан ҫул Чӑваш Ен урлӑ иртӗ. Тӑватӑ йӗрлӗ пулӗ вӑл. Транспорт ҫӳревӗн хӑвӑртлӑхӗ сехетне 120 ҫухрӑмпа танлашӗ. Республикӑри темиҫе район урлӑ тӑсӑлӗ. Шупашкарти аэропорт ҫурчӗ те тӗпрен улшӑнӗ. Троллейбус паркне пуянлатма йышӑннӑ. Сахалтан та тепӗр хушма 70 яхӑн троллейбус туянмалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн ыйтӑвӗсене ҫирӗп тӗрӗслеве илнине палӑртрӗ. Уйӑрнӑ укҫапа туллин те тухӑҫлӑ усӑ курмаллине асӑрхаттарса каларӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев.